Wel then. Am Hayes Easy pwy wedi boy. neud y te. Be sy'n... What? No way. No! Sut naf nhw ennill? Nhw'n lladd gyd yn ni. Lladd gyd yn ni heb ni blymyn notice o. With Rancid Rich yn gael lladd fi mewn first 5 eiliad. This is Well, my we point, both Chinese and coded. And then I reported it. Nath e actually ddim symud fi yw'r un arall, o'n i jyst yn gwylio fe, mae eisiau, like, come on, Rhys, symudwch. Na ti jyst ddim yn symud. Rwy fi'n suspicious o Herb. Pwy yw Herb? Fi di lladd pobl, oedd neb di fel pigo fel lan am oesoedd yn ymwneud oes. Ond ma'n fi wneud rhywbeth arall. Rwy'n ti'n follow fi mewn i admin, and I was like, boy, Ti'n disgwyl fel alibi fi, o'n i disgwyl bod rhywun arall yn gwybod bod rhywun di marw, so i'n meddwl alibi fi dyn. GG's boys, don't. Yeah, You know, the Chinese, wait. Dwi'n actually cael Chinese edo. Biggest yn y diwedd. Mae da fi special fried rice. Oh, classic. Mix starter. Gyda fel chicken satay, ribs, prawn toast, crab claws. Oh. A wedyn, Nice. spicy chicken with honey and other assorted rubbish. nice. Hwna'n swnio'n nice. Yeah, hwnna'n swnio'n good. Ah, lovely. Yeah, os mae unrhyw un yn gwylio, a ti'n yn y Discord, a ti eisiau ymuno efo ni, just neidio mewn i'r voice channel community stream queue, a wedyn bydd ni'n drag ti mewn i'r private channel i siarad a chwarae ar y stream. Yeah, mae Bod Sean gan, nes Aves ti yn y goffen chat. Dungeon i dydd? Yeah, do, nes i curo'r bloody grach na. Mae hi'n gymaint o ast, ond nes i actually curo hi. O'n i'n chuffed. Oedd yn edrych yn tricky. Oedd e'n tricky. Really tricky. Ah, Fi'n got the camera off just trafod mod i'n bwyd ag ar y llaw. Digon teg. sus. Come on. Fair enough, Sean Abes. Peidio poeni, tro nesa te. Ni cael loads o'r community nosonau cymunedol fel hyn. James. Fe'n edrych yn sus, just gwylio fi fyna. Gloi, lockdown. Remeddwl, sa'n siŵr, let me just check cysgeir. Os mae lockdown need yn oed mewn y geiriad o hwnna. Down. Mae ddim. Sa'n siŵr, efallai mae'n gloi. Wel, gloi yn close. O na, ni angen mynd i'r cyfnod clo. Yeah, bydd hwnna'n swnio'n gywir, cyfnod clo. Uh-oh. Reit, pwy yw e? Fyddai'n ffeindio Morgan o allan y reactor. Ooh. Reactor. Morgan eto. Rwy'n fi'n mynd ar yna i gwneud y wiring o tu allan security a fydd y corff yn just ar llawr. Ond i gyda Rwy'n mewn communications. Yeah, Just it's a- all Well, he's guy guy in in a a corridor. Rhys, Rhys, Nigel. Nigel. Fi wedi gweld Ross yn diall O'n i gyda heb. yn neud yr O2. Yeah, O2 the navigation. So ni'n cael... Rwy'n meddwl Jamesy. Pam. Na, Oherwydd Pob- nes i pob- gweld e. pob am Are sy'n... you Oh, yeah, Aaron Aaron Shields Shields yn yn neud, neud task task level. Na, pob am sy'n mae Rhys yn dweud bod yn rhywun, mae'n anghywir. Rhys. Mae dau Rhys. Jonesy. Jonesy, right. Ydyn Jonesy. nhw'n rhaid? Brawd o wain, ydyn... Fi heb gweld Jonesy wyndig. Ie, Na, Na, fi. Ie, neb fi, ie, ond... Bach yn Bach yn sus sus fan'na, fan'na, beth. beth. Ond mae fi ar ochr arall. Just yn ystod yn dweud dim byd o gwbl. Dim yn am Jonesy. Yeah. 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 Yeah, hwnna'n sus. Wow. Sus. Maybe Maybe sus. sus. Edrych ar hynna. Oh no! Disgraceful. Shocking.
Rip Reese. Okay. Right, 50 admin. Or am I going to pay for an Yeah, please. admin? You okay? Tidy up. Ni dechrau un yn yr Almaen. Na. Eisoes allan o bapur ti bach. Ooh. Right. Just mynd I chasio James. Ble? Cool. Play with it. Mae yna corff lawr yn gwaelod canol, so storage fe. Yeah, right on the rail. Dych chi'n Storage. neud report corff heb gofyn mynd nôl i'r cafeteria? Yeah, Yeah. that's got a report. Mae yna bod yn uwch ben ar y dde. Mae yna bod yn gwneud report. Ti'n gwybod pan ti'n interactor gyda stuff ti'n fi use, mae fe fan'na. Ah, She's right. actually in electrical facility. Rwy'n fi'n... Byddwn mynd yn chaseo fi o admin. Yeah, rwy'n fi'n mewn admin efo James, a rwy'n fi'n just like chaso fe. Just damn joke. Roedd hwn yn bach yn sas. So, Mae admin, like uwch ben storage hefyd. Joke. yeah. Bydd yn chaso fi. like. Rwy'n fi'n chaso ti O'n am i'n mynd now? Oh, cool. Bydd yn O'n i'n pwynt mynd yn now? dweud hwnna fel. Rwy'n literally just chaso ti am jokey, like just spook ti. Bydd yna ros yn di. Wel, dwi'n... Na, Ojo yn... Sorry, James. Rwy'n ddim yn imposter ddo. Rwy'n fi'n just joke on efo James. Fine. Dwi'n sgiffod. Struggling cost files, guys, come on. What? Pwy sy'n giglo on? Oh, Mae literally ddim yn fi! Rwy'n fi'n jocan! Mae'n giglo wedyn, Ross yn di ar y diwedd yn giglo. I can't Can't think think of of Ross D. 100%. 100%. Ar y top fyna. O, rwy'n trio cael o, like, gwallt. Like, fan hyn. Go on. O dan y blwmin headset. Nice. Uh-oh, oxygen depleted. Rwy'n methu trwsio hyn os rwy'n ghost ydw i. No. Garbage time. Rwy'n breuddwydio am gwaed. Stwff Rancid Rich, 100%. Pam. Fi! O fi jyst mynd... Sdim di marw. O2, it's mynd i O2. Ond, oedd Rancid Rich yn redeg o navigation, pryd o'n gallu rhoi keypad mewn, a nath yn redeg I ffwrdd. Lle the curve? Hwn yn Dim sas. cyrff. Hwn yn sas. Dim Dim care. curve. Dyma, Sas iawn. fi ddim yn gwybod sut mae Yeah. chwarae'r gym yna, pam nhw'n gael. Oh, yeah. Ti'n Ti'n fel fel pro pro race. race. Ti'n chwarae Chwarae Os pob yw'n button. Rancid Rich, votio fi allan, oce? Okay. That's a con if ever I've heard one. Well done. Varies. God, we gobeithio am Rancid Rich nawr. Na, fi'n meddwl mae. Fuckers. Hey. Mwy. Oh, sorry POV, rhaid gwneud fy tasks. Rwy'n fi'n just preoccupied efo'r gwallt hyn. Trio cael edrych yn neis, ti'n gweld? James.
rhywun yn agor un tini. Rwy'n swnio fel e. Hei, ydy hwnna... O, just cafeteria wiring i gwneud a wedyn rwy di gorffen. Dyma tasks fi wedi gorffen, just un person arall wedi gorffen tasks nhw a wedyn bydd ni wedi ennill. I'm gonna just chasu ei gilydd rownd y bwrdd. Oh my. Oh my. Oh! Okay. Can ar ddim yn fi na Ross ydi. Mae'n Herb. Cant Herb. O'n i'n neud tactic ar bwrdd. Yeah. Yn y sylw bach yn dodge. Herb. GG's. Bye Herb. Ydych chi just ddim mynd am y thing? Na, mae'n TJ also. GG. Wel, Gadyn, fi a Herbie. Dwy game yn y dro. ydych chi just ddim mynd am y thing? Na. Yn neud tactic, just ar ysgol gilydd. Cant. Tactic ar Ross ydi. Hey, da iawn. Hey! Absolute snakes. Pam Iawn, pam dwi wedi cael thing, pedwar gwaith yn y tro. Doi tro. Sa'n siŵr, hwnna'n weird. Fi ddim moyn fod yn imposter, fi jyst moyn byw fy mywyd, bod yn neis i bawb. That's Star Trek. Yeah. Nes i'n sy'n am Morgan, just i shut the fel lan am 5 munud. Oh, right, Rhys. We all appreciate that, Rhys. diolch. Fi'n gwybod tactegau i si. Galw ti allan o'n i'n gywir, doi waith. Mae Detective Jones wedi dweud electrical tocyn un ffordd i fan. Nothing less, sorry. Ti'n gwybod beth, mae pwynt ddo dda gyda Preben sy'n gwylio yn dweud os ni'n neud ein tasks, ni'n actually gallu ennill er bod ni'n ysbrydion. So, Fucking... lle cael gwyliau. Welswch chi The Veil eto? Na, beth di hwnna? Sean Abes. I threw out the one from this morning because I felt bad. Especially just eating the full beef one. Okay. So, It's fish then, isn't it? yeah. I mostly bought chicken and mince anyway, so that's not too bad. Reactor meltdown. Oh! Na, mae'n ffain bydd rhywun arall yn trwsio fe. Rwy'n siŵr. So she's had some food now. Okay. That's good. Have your rocks. Ie, mae rhywun arall wedi trwsio fo yn. Nice. Right now we're there. Sean Abes, dyma'r gyfres anhygoel hwn o YouTube. Animeiddiad ydw, ond mae'n crynhoi De Cymru. O, ydy e? Ha, na, dwi heb di gweld hwnna. Ni'n Ojo and admin. Ojo and admin. Ie, rwy fi'n mewn admin. Pwy sy'n gael o'r thing? Fi ar bwys electrical. James. Just ar y ffordd i electrical. Fi'n gweld James sy'n dod allan o'r vent yn electrical. Right, play this up, James. James. I know James? Very cool. James D. Dot. James D. Dot, yeah. V! Yeah, fi'n siŵr fi'n gweld... Am beth? Venting? Pwy'n edrych yna? Fi, Bronau. Okay. Ni'n siŵr bod ni'n fod o Bronau un nes. Mae ddim yn fi. Okay. Sorry. 100%. Na, Swear down, vote o Bronau. Os dwi'n dweud fi'n beto, fi clearly ddim. Mae'n unanimous. Fi clearly ddim. Chi'n gallu gweld ar y sgrin, fi clearly ddim. Vote o nesaf. Right, fi'n marw nawr. Yeah. Bronai was red Eddie first. Bronai. Fi'n like 99% sure. Hwna ddim yn... It's not enough. I'm 99% sure. I held it. Ti'n ei fy gweld e'n o'r allan o'r vent ni? Well, in some head or event, fi'n... No. Obviously, fi'n jumping to conclusions, so... Vote to react. Fi ddim yn dweud y cred mewn Bronau, ond fi wedi pleidleisio amdano. It has to be done, Evelyn. Yeah. Mae'n ranted rich a Herb eto. O, dychmyg o'na.
Y Sean. O. Wink, wink. So dim ond ti bron a i wneud rhywbeth. Waw, bron, ac yn bawb ti'n pigo fi. No! Hwnna'n disaster, ie. No way. Right, Morgan. Mute. Uh-oh. Roedd cap down just Oh. Came Tim bach. Task complete. Go! I'm gonna stop our meltdown. Oh, rune ready. Nice. Oh! Be sydd? Rich? Vantage Rich. Pwy oedd wedi... Rhys? Rhys oedd wedi gael o'r gwarfod. Just Morgan, innit? Just Ie, sut ti'n gallu dweud hwnna, Rhys? Yn gweld Morgan yn neud... Newydd wneud task! Like... Yn neud trwy'r reactor. Yeah! That's a lie. That's a lie. Jenny, Christy hwnna, Rhys. Just wedi gweld fi neud. Morgan in it. How Rhys nhw e. Then Brenny. Yep. Mae'n eitha stats rich. Nes ti weld Morgan yn agos i'r reactor cyn i ddim mynd off. Yeah, Nothing exactly. just O'n i'n trwsio fe. trwsio reactor. Ti'n gweld yn trwsio fe? Wel, Na, nes nid- i'n trwsio fe, achos oedd e'n Nath fflagio. e trwsio fe yn y diwedd, ond- Rhedeg i ffwrdd. Yn edrych yn pert. Sorry. Ai microphone. Oh no! Pwynt i, Morgan, ti'n mynd nes os dwi'n Rhys ddim yn That's neud. shocking, lad. That's shocking. Oh! Na, Morgan, fwy'n bwys. Gotta go. Morgan's gotta go. Morgan. Rang tree gwneud tasks. Cyn iddyn nhw llaf pawb. Beth di hyn? Oxygen, oh no. Oh, Taflu Morgan. Yeah. Mae fi ar bwys electrical. Okay, no. Pwy sy wedi thing? Pwy sy wedi gweld corff neu rhywbeth? Na. A hynny'n yn Dim bres yn penodol, ond just fod... Ti'n sas. Yeah, ti'n... tipyn bach. Unrhyw beth? Fi wedi gwneud tasks i gyd, fi ddim yn deall. Dwi'n credu taw ti yw e, Captain Skeleton. Skeleton. O, pwy ydi e? William Morgan. Ross i neu Morgan. Be? Pam fi? O, bob... Morgan, sorry. Ross sy'n di yn edrych yn Saesneg os mae Morgan yn imposter. Yeah. Told you. Hey. Mor agos. Etyn. I was just stood by the reactor. Gorffin bwyd ti, Rhys. Rhian. We're angen risk or electrical repairs now, rydw fi. Oh man. Let's go. Let's go crazy and electrical. Whoa. Come on, quick. Quick. Yes. Ooh.
Sorry. Sut ni? Oh, rip-roo. Oxygen wedi... Oh! Oh yeah, da iawn bai. Da iawn. Ni ennill rotten di. Da iawn. If in doubt, Morgan. Just Morgan in it. 60% of the time, works every time. That's either for sure player, It works every time. Do one of them in somewhere. Mae'n many better for Mae'n somewhere. good though. Yn pen ti, mae'n fine. Good. Good. Mae Sean Abes wedi dweud, dwi'n hoffi y Spooktober theme. Unrhyw un ohonoch chi'n gwneud Calan Gaeaf dydd Sul, neu ai ddim ond peth Powys yw hynny? Oh. Dyna'r lock yma, ni bach yn restricted, yng ni? Ni'n methu gwneud unrhyw beth yn anffodus. Eel neu nos Sadon? Dach chi'n arfer, dyna'r opsiwn. Nos Sadon yw, dyn Sul. Ie, beth yw Calan Gaeaf dydd Sul? Ydy yna, like, peth ar? Sa'n siŵr beth yw hwnna, Sean Abes? Wedi meddwi. Ar yn amser dal Morgan yn edrych Gormos. Hey now, come on. Just dim angen e. Dim angen. Right me in, boys, so Dim probs. Oh, Reese! Dim angen effeithiau. Diolch o chwarae James. Wow. Gross. Ddim yn neis yn y cwestiwn i Reese. Gyda head Chris Fonau ymlaen, na. Yeah. Right, dyna Christian. Atgoffa fi o'r thing now, Family Guy. Gyda news anchor. And once you go black, you go deaf. Oh, no. Oh, no. Family No Guy. comment. Just, yeah. Okay, Dim mute. comment. Chi eisiau gwneud icicle hyn? Shh. Ddim hyd. Right, What? Die? Captain Skell ar bwys just lawr o ble chi'n dechrau. Chi wedi just yn y canol bit. Be? Hyd. James, top right, weapons a wedyn eithon ni mewn i O2, so... Oedd hi'n electrical. Wyf fi mewn communication. So ddim yn really die. Reese 30. Ie, O'n i ble yn ti, y- Rhys? O'n i yn y flight control deck thing. Yn lawrlwytho ffeiliau. Ble wyf ti'n ffeindio fe, Morgan? Yn cargo? Na, ti'n gwybod o'r dechrau, ti just mynd lawr tipyn bach. Storage. Mae na fel panel fyna. Panel? Admin? Oh, yeah. Oh, right, yeah, yeah. Ah, okay. Ross D 30. Electrical. Unrhyw yn gallu cadarnhau? Beth, sorry? Ydy unrhyw yn gallu cadarnhau hwnna, neu? Na, neb. Rwyf fi fwy'n gweld unrhyw un. O, mae Rhys di pleidleisio. Yeah, hwnna'n sus. Pan mae Rhys wedi pleidleisio mor gyflym. Ie. Cos it's Morgan, innit? Na, rwy ddim. Ti blymyn... Unbelievable. O, Fi 'di ni wedi sgipio. gallu yn yr amser anyway. Nes i sgipo. Can't be cancelled. So mae heb wedi gweld fi trwsio hwnna.
Dead. No, keep going. Keep going. Thank you. Nid Herbie, only in a... Ie, mae rhywun oedd cloi ni mewn fi a Rhys. Yeah. Mewn ble? Engine room. Electrical. Oh, alright. Electrical. Okay. Weles i James ai yn yr Nice. reactor ar y chwith. So fi'n credu taw Rhys yw e. Paris. Rhys. Paris, mae dau Rhys. O no, mae un Rhys wedi marw. Yeah. He's Wel, nid fi, achos fi... O'n i'n gyda stuck Herb. mewn I electrical could have killed him gyda... like 4 times. Oedd Ross yn di redeg heibio cyn i ni mynd mewn i electrical. Ie, nes i gweld Herb yn redig mewn when they're cloi tu ôl fa. Yeah. So just a throw wedi- hwnna. Hmm. Oedd Ross yn di yn dod o storage. Okay. So mae'n gael Morgan a Ojo. Rwy'n fi'n lan y Wel, bwys nes yr i engine. reporter James Dig brain play, fe? cael ei lladd. Ti gallu self-report, though. Yeah, mae'n Dig self-report. brain play. Ti'n gwybod lot am Oh, hwnna? double bluff. Rwy'n gwylio lots o Credu fideos. taw Owain a Rosin di... Ooh. Oof, yn Ddim yn hurtful. fi... Hwnna'n agos. Oh. It's just Morgan, innit? Na beth ti'n mynd i dweud? Na, fi jyst mae'n gwneud trafodaeth. Oedd e ddim yn... Ah. Oedd e Morgan tro diwetha. Na, fi'n gweld taw fi a Herb oedd e dwywaith ar y tro. Bendan ddim yn fi, mae hwnna'n ridiculous. So, by process of elimination, os fi ddim yn credu taw Morgan yw e tro yma, a o'n i'n Os yn diolch, bendant Ojo. gyda Herb yn yr electrical, there's got to be one of the other two, if not Fi- Morgan. Nes i gweld Ross yn di yn dod o storage, so mae'n gadael Ojo. Beth, rwy'n fi'n lan yn y blooming engine room? Right. So, a gallu bod yn Morgan, Mae ddim yn fi. os yn fi, I neu checked Ojo. the food. Fi'n mewn electrical. Mae mae'n methu bod yn ti te. Can I just have a glass of Nes i gweld water? Ross yn di, ddo. Nes Beth i gweld fi'n Ross yn gallu di. lladd Joe sawl tro hyd yma. A fi'r un peth i fe. Fi'n dweud bod e ddim yn Ross yn di, so Morgan a Ojo. Ond mae'n gallu bod yn dau o chi, ie. Mae'n gallu bod yn dau o chi. Beth Ti'n yw'n gallu bod yn siarad tro clwyd fi ag a yr Joe gilydd. bod... Yw'r tefygorwydd, please. Eto, mae'n trydydd tro. Well, it could happen. Ti'n am Ojo. Rwy'n fi'n lan ar bwys y blooming engine lan y top. Rwy'n fi'n gweld unrhyw un. Fi'n mynd ar ôl yn y feroedd, Ojo, am ddeiriadau. Disgusting. Disgusting. Sorry os fi'n anghywir. Yn Os siom. mae'n anghywir, gwneud y He's sicr mwyn right, he's colli. right. Siomedig iawn. He's right. Yep. Yeah! Right, shh. Ross and D. 100%. I'm fucking dead. Ti'n gwybod gallu clywed y chat, right? Bros yn di, 100%. Thanks. You need to stay in solo. I'll do it. You sure? Sounds left, huh? Well, Good. I don't know, just kind of guess, really. Enough. That's good. Get there. Get there. Yeah, you just go. We've been on for about 10 minutes-ish. I just want to be impossible once, please, Daddy. What time are you playing until? Yes, this is why you get that in head. Yes, we play the number 10. Oh,
Well, they're on right tonight on low, so it should be okay. We'll just check them and put it down. Yn trio helpu allan fan hyn. Yeah. There's no way. I said the analyze that man, I like food, of course it's not fucking true. Yeah, Oh, no. Stop crying. Wrong button. Huh? Don't forget about your food. Oh, so you're in bed in the bed. Okay, lovely. Pa'n y byd oedd hwnna? Poor insurance company and everything. Have we got like a max? A what? A maximum like A what? for insurance. A what? For insurance. To pay monthly. 50. Why? Okay, we've got call and see what's wrong. Okay, just be like, oh, sorry, like, been with you for ages, fucking come on, innit? Yeah, well that's what I'm hoping. Cant o cant. Mae'n gweld Ross yn dyn llad a fentio. Da iawn, Hyl. Fentio a lladd, da iawn. Nes i redeg i ffordd o'r Morgan yn y ffordd, so nath e just cymryd yn y tîm yna. Oh, man. Rwy'n offi y tated o'n crisis, felly wyt ti'n methu call a meeting. Ie, diolch. Nes i pant o wedyn. Da iawn, boi. Da Dwi'n gwybod iawn. pawb fe, ond oedd e'n rhy gyflym yn lladd fi a pan o'n i'n redig i reportio fe, chos weles i fe'n fentio hefyd. O'n i'n gwybod, oedd un ohoni'n mynd i marw fan as nes i rhedeg. Yeah, good call. Good call. Mae Sean Abe wedi dweud, ar noson Calan Gaeaf, rydych chi'n gwneud coel cerff fawr ac yn taflu cerig gyda'ch enwau wedi ysgrifennu arnyn nhw. Pan fyddant yn explode, mae'n eich amddiffyn rhag ysbrydion drwg yn y Gaeaf. Dyweda fy mam y byddai ysbryd o'r enw yr hwrch ddi gwta yn dod i cael fi yn y nos. Just farmer things, I guess. Wow. Mae'n cool, ni'n cael bach o diwylliant Almaeneg fyna. Nice. Mae'n really cool. Right, Dyma fe am fi heno, fi ddim yn gallu neud mwy achos mae just self-esteem yn resell nawr. Pawb yn fod yn gael. Right. O le mae microphones gyda ti? O ie, mae'n cadw fi'n gynnes yn y nos, ie, bendan. Mae'n switch draw i'r channel arall yn chwarae. O, paid nawr. Come on. Ar ei hwb ni. Ni wedi gwthio'r, tiod, hwnna digon. Gwthio beth, sorry? That's gysod o chwi. O, da. Ne, fi gwen. Dyna fe am fi. Nos da, pawb. Os da. Siamog. Like gadw ti sa gorffen nawr. Yn ei gael efo na te. Ie. Ai, wel, diolch fawr i pawb am chwarae heno. Mae wedi bod yn really hwyl. Gobeithio... Os o'n cael yn Gaeaf neis hefyd ar gyfer fori. Gobeithio chi wneud bach o duck and apples a pethau diddorol bod chi ddim yn gallu gadael y tŷ. So, ie. Ie, wy'n da. Dim da. Ie, game really da. Pawb am cymryd rhan hefyd. Oedd hwnna'n lot o hwyl. Gyda'r Definitely. webcams hefyd. Rwy'n credu mae'n fwy diddorol i pobl sy'n gwylio i gweld gwynebau pobl yn twyllo a dweud celwydd hefyd. Ac rhaid bod yna fel body language. Hwyl fawr Rhys. Ti'n gwybod fel un o'r catchphrase shows yna fel game show a ti jyst yn gwifio non-stop pan mae'r credits yn dod lawr. Love it. Ie. A diolch pawb am chwarae a diolch pawb am gwylio hefyd. Rwy'n ni cael like bro 15 viewers heno. Roedd hwnna'n really good. Yeah, good laugh. Bydd ni'n gweld ti gyd yn y stream nesa te. Hwyl fawr. 15, 10 ohonyn nhw ni yn twyllo. O, ni ddim yn twyllo.
Dyna pam ni'n colli. Dyna dystiolaeth theori, it's just Morgan, innit? Morgan, innit? Ti'n disgwyl o crysau ti nawr, Rhys? Ie. Ni'n disgwyl o crysau ti yn dweud, it's just Morgan, innit? O'n i ddim di edrych, o'n i jyst mwyn dweud e. Definitely. Yeah, hwn o'n idea am merch newydd. I love it. Yeah, Mugged, it's just Morgan, innit? Class. Okay, no stop out. Right, no stop out. Covers. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. We're so sorry, skeletons, you're so misunderstood. You only want to socialize, but I don't think we should. A spooky, scary skeleton shouts startling, shrilly screams. They'll sneak under sarcophagus and just won't leave you be.